اللهم صل على سيدنا محمد النبي. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعملا يا رب العالمين. رب يسر ولا تعسر إنك ميسر كل أمر عسير. رب زدنا علما. بسم الله الرحمن الرحيم. وفي كتاب رماح حزب الرحيم على نحور حزب الرجيم абуралъун бугеб тӀехьалда буго, قبيل الفصل 15, 15-абилеб фаслуялда дагьаб цебе, щиб дова буго жо? قلت, абулеб буго дос. والتصدر, байбихьизе, للشيخوخة, шайихлъиялъе, بغير إذن شيخ كامل, камилав шайхасул изну гьечӀогон, خطر, хӀинкъи бугеб буго, جدا, цӀакъ. Щай? لأنه, شأن, يكون, لأنه, гьеб, шайхухатха, гьелде байбихьи, تصدر, يكون, букӀуна, سببا, сабаблъун, لسوء الخاتمة, рухӀ бахъи мекъи ккеялъе. وإن لم يتب فاعله, гьеб жо гьабурас тавбу гьабичӀони, فلا يموت, эв хвеларо, إلا كافرا, кафуралъун гурони. Цинги, وفي جواهر المعاني ялдаги буго, ذكر, бицана, أهل الكشف, кашфатул агьлуялъ, أمورا, гӀемерал умурал бицана, من, гьев чи, فعل, жинца гьабурав, واحدة منها, дозул цонигияб, ولم يتب منها, эздасан жинца тавбуги гьабичӀеб, يموت, эв хвела, على سوء الخاتمة, рухӀ бахъи мекъи ккеялда. والعياذ بالله تعالى, ТӀадегӀанав Аллагьас цӀунаги. وهي, гьеб, цинги шайихлъиялъе лъугьин, шайихлъи гьабизе лъугьин, تصدر للشيخوخة. Шайихлъи гьабизе лъугьин, دعوى الولاية بالكذب, гьерсидалъун валилъиялде дагӀба гьаби ккола. وادعاء المشيخة, шайихлъиялде дагӀба гьабиги ккола. Шайихилан чӀеха. وهي, гьеб, التصدر, байбихьи ккола, لإعطاء الورد, вирд кьезе, من غير إذن, изну гьечӀогон. والله تعالى, ТӀадегӀанав Аллагь, الموفق, жинца тавфикъ кьолев вуго, بمنه, жиндир цӀобалдалъун, للصواب, битӀаралъе. ولله سبحانه, вацӀцӀадав Аллагьасде буго, المرجع, вуссин, والمآب, ин, рачӀин. راجع, мун дуда тӀохьоде валагье, في صحيفة, гьагъаб тӀамчида, من هامش جواهر المعاني ялъул рагӀалдасан, من الجزء الأول, авалал жузъиялъул. وورد إلي, дихъе бачӀана, كتاب, цо хъвай-хъвагӀайха китаб, кагъат, من طرف أخينا المعنوي. Гьанже цӀалун бугеб? وورد إلي, дихъе бачӀана, كتاب, тӀехь, من طرف أخينا, дир вацасул рахъалъан, المعنوي, магӀнавияв вацха, рухӀияв, العالم, гӀалимав, الأوحدي, жив цо единицалъун вугев хъвалха, алхӀадияв. Къимат буго. Жив цоявлъун вугевха, الأمير Сайфулла Илахаев, الحسينияв, النقشبندияв, القادرияв, الأويسияв, الغازي الغمقияв. رحمه الله تعالى, гьесул рахъалъан бачӀана кагъат. ومن جملة ما, гьеб хӀасилалдасан ккола, كان فيه, доб кагътида букӀараб, من النصائح, насихӀатаздасан, هذه العبارات, гьал рагӀаби ккола. وأوصيكم, дос гьавул къадас абулеб буго, дица нужеде васият гьабулеб буго, أيها الأخ, я дир гьав вац, ХӀасан устар. وأوصيكم, дица нужеде васият гьабулеб буго, أيها الأخ, я гьав вац, وإن لم أكن أهلا, кигӀан дун агьлулъун гьечӀониги, لذلك, васиятал гьаризе, فأنت, мун, له أهل, гьеб, цинги гьелъие васияталъе мун агьлулъун вуго. Щиб васият гьабулеб бугеб Савлакъадияс? أن لا تعاشر, воре, дуца жувагъувай гьабуге, أكثر مشايخ هذا العصر, гьаб заманалъул гӀемерисел машаихзабаздехун дуца жувагъувай гьабуге, ومريديهم, эзул муридзабаздеги, وإياك, мун цӀуна, والمجادلة معهم, гьелгун цадахъ жидал-дагӀба гьабиялдасаги цӀуна. ولقد سافرت, дица сапарал гьаруна, أقصى البلاد, цинги рагӀа-ракьанде, цин рикӀа-ричӀчӀадеха шагьаразде, акъса кӀал бищун рикӀкӀадха. РикӀкӀаде шагьаразде дица сапар гьабуна. وعاشرت, дун жувагъувана, أصناف العباد, цинги лагъзадерил батӀи-батӀиялъун ругел тайпа гӀадамазда жувана дун. فما رأت عيني, дир берда бихьичӀо, ولا سمعت أذني, дир гӀинда рагӀичӀо, أشر, цӀакъ квешал, ولا أقبح, цӀакъ къабихӀаб, ولا أبعد, цӀакъ рикӀкӀадаб, من جناب الله تعالى, Аллагьасул рахъалдасан рикӀкӀадаб, من طائفة, гьел чагӀадаса, يزعمون, жал дагӀба гьабун чӀолел, المشيخة, шайихлъиялда. مع عدم سلوكهم, жодор сулук, нухде лъугьин гьечӀолъигун цадахъ, من شيخ كامل, камилав шайихасдасан сулук гьечӀолъигун цадахъ. Сулук гъос кквеккун нухда вачин. زاعمين, дагӀба гьабулел ругеб хӀалалъ эз, أنهم, жодоца, أخذوا الإذن, изну босанилан, من الروحانية, рухӀаниялдасан босанилан. Жибго шайихасухъа гурел, шайихасул рухӀаниялдасан. أو яги في النوم, макьилъ босанилан. وليس هذا, гьеб жо гьечӀо, إلا افتراء منهم, эзул гьереси гуронани. لعن الله جميعهم, Аллагьас рикӀкӀад гьареги эл киналго. فالله, Аллагь, يا أخي, воре, воре, я дир вац, кколаха Аллагь, Аллагь ккол воре абулеб нилъер мацӀалъ, يا أخي, أن لا تسكن, мун чӀоге, في قرية, росулъ, فيها, жанив, واحد منهم, эзул цонигияв вугеб. لقوله تعالى, Аллагьасул рагӀи лъала, بسم الله الرحمن الرحيم, واتقوا, нуж хӀинкъа, فتنة, гьеб питнаялдаса, لا تصيبن, жиб щвезего щолареб, الذين ظلموا, жоца зулму гьабуразде, منكم, нужер, خاصة, хасго эзда щун чӀоларебха. Эл сабаблъун нужедаги щолеб. وليس لهم, эзие гьечӀо, همة, къасд, واعتناء, кӀвар, إلا جمع الحطام, боцӀимал бакӀари гурони, لأجل هذه الفانية, гьаб фаналъулеб дуниялалъе гӀоло, عياذا بالله منهم, Аллагь цӀунаги эздаса. انتهى, лъугӀана, من خطه, эсул хатӀаласан. ومثله, гьаб Савлакъадисул кагътида релълъараб буго, في البهجة абулеб тӀохьодаги. وورد إلي, дихъе бачӀана, رسالة أخرى, цогидаб кагъат бачӀана, من طرفه رحمه الله تعالى, дос Савлакъадисул рахъалъан, وفيها, гьениб жаниги букӀана, هذه العبارات, гьал рагӀаби. وإياك, мун цӀуна, إياك, мун цӀуна, النظر, валагьизе, إلى مشايخ هذا العصر, гьаб заманалъул машаихазде валагьиялдаса цӀуна мун. ومريدي الدهر, гьаб заманалъул муридзабазде валагьиялдаса хӀинкъа мун цӀуна. والحذر, цӀуна цӀодорлъи, من الجلوس, гӀодов чӀезе, معهم, элгун цадахъ. فذلك, гьеб, والله, Аллагьасаги, هو الفتنة الظاهرة, гьеб буго загьираб фитна. وملاقاة الشيطان, шайтӀангун цадахъ чӀвазе, дандчӀвазе, أسلم, цӀикӀкӀун саламатаб буго, من ملاقاة, элгун дандчӀваялдаса. انتهى من خطه, хатӀалъ лъугӀана. وفي البهجة буго, قال الرازي, имамас абуна: ويجب على الطالب, тӀалиблъун вугесда, муридасда тӀалъула, الصادق, витӀарасда, في بداية, жиндирго аввалалда, аввалаб цинги муридлъиялдаха щиб тӀалъулеб? أن لا يصحب, жинца гьалмагълъи гьабунгутӀизе, أكثر مدعي المشيخة, шайихлъиялде дагӀба гьабулезул цӀикӀкӀунисезде, гӀемеразде. في هذا العصر, гьаб гӀасруялда, цинги шайихлъиялда дагӀба гьабун чӀолел ругезул цӀикӀкӀунисезде гьалмагълъи гьабунгутӀизе في هذا العصруялда. إلا بظهور أمارات الصدق, ритӀухълъиялъул гӀаламатал загьирлъани гурони. Халшал гьабизе кколел аввалалдаго муридас, садикъав муридас, жинца цинги гьалмагълъи гьабунгутӀизе, цинги сидкъуялъул гӀаламатал загьирлъани гурони, цониги машихалдил дагӀба гьабурав чиясулгун. Кин гъоб цинги сидкъуялъул амарат, гӀаламат загьирлъулеб? بإلهام من الله, Аллагьасдасан илгьамалъ, авиги بشهادة الصادقين, цоги ритӀаразул нугӀлъиялъ, من أهل الطريق, агьлу тӀарикъалъул, لذلك الشيخ, дов шайхасе бугеб агьлу тӀарикъалъул, صادق, зун гӀолъиялдалъун. انتهى. فمضمون هذه المذكورات, гьал рехсарал жаразул жаниб магӀна, жаниб бугеб магӀна, мазмун, مما, гьеб жоялдасан ккола, يوجب الاعتراض, жинца дагӀба-къец тӀад гьабулеб жо, على كثير من متشيخي, игӀтираз кколаха данде рахъин. Гьаниб бицаралъ щинаб жоялъ абулеб буго щиб, مما, гьеб жо, يوجب, жинца тӀад гьабулеб жо, الاعتراض, данде рахъин, على كثير, цӀикӀкӀунисезде, гӀемеразде, من متشيخي هذا العصر, гьаб гӀасруялъул муташайихзабазул цӀикӀкӀунисезде игӀтираз гьаби, тӀалъи. Цинги تصريحا, я саррихӀго бадиса-бадибеха, أو яги تلويحا, яги ишаралдалъун. فليتدبر, пикри гьабе, المنصف, ракӀбацӀцӀадас, فيها, гьелъул пикри гьабе. وأما التصدر للإرشاد, муршидлъиялъе цинги жинца байбихьи абунани, بغير إذن, изнуги гьечӀого, والسلوك, цинги بغير شيخ, шайх гуресдалъун цинги сулукги гьечӀого. وأما التصدر للإرشاد بغير شيخ, рукӀин ккела гьав. جملة معترضة. وأما التصدر للإرشاد بغير شيخ، بغير إذن والسلوك гури. Гьанже بغير إذن ха والسلوك بغير شيخ бугечӀи. فمما, гьеб жоялдасан ккола иршадалъе байбихьи, цинги шайхги гьечӀого, сулукги гьечӀого, изнуги гьечӀого, шайихлъиялъе байбихьи ккола, فمما, гьеб жоялдасан, لا يخفى فساده, гьелъул фасадлъи балъго гьечӀеб жоялдасан ккола. وقد قال أحمد ضياء الدين قدس سره абуна في جامع الأصول абураб тӀохьода: إن السالك, нухде лъугьарав чи, сулук гьабурав чи, مبتلى بنفسه, жинго напсалдалъун цинги страдать гьавуралъун вукӀуна, напсалдалъун балагьалъе ккарав вукӀуна. فإذا عمل وحده, эс жинцаго цо вукӀун, живго цохӀо вукӀун гӀамал гьабураб мехалда, ربما, цин-цин цӀикӀкӀун, ربما цӀикӀкӀун, ظفر منه, цинги гьев, гьесда бергьуна الشيطان, шайтӀан. ربما цӀикӀкӀунха, ظفر бергьуна منه гьесдаса, живго цохӀо хӀалтӀулесда тӀад, الشيطان, шайтӀан бергьуна. بخيالات, хиялаздалъун, وأوهام, цинги пикрабаздалъун. Аза-азар батӀияб кьекьераб пикраби, хиял ракӀалде ккезарулел живго цохӀо шайихги гьечӀого цинги сулук гьабизе лъугьанани. Гьев напсалъ страдать гьавулел гьев. وعقائد فاسدة, фасадалъунги гӀакъидалдалъунги. Аза-азар батӀияб жо Аллагьасде ракӀалде ккезабунха, гӀакъида холел ракӀалде ккезарун. وأفكار كاسدة, цинги, أي هالكة, хвалалъунги пикрабаздалъунги. وكسل, кӀвахӀалдалъунги, ومكر, макруялдалъунги, وحيل, хӀилабаздалъунги, وزندقة, купруялдалъунги, واستدراج, гуккиялдалъунги, وغير, гьеб гуреб цоги-цоги. Гьале гьабгощинаб жоялдалъун живго цохӀо сулук гьабизе лъугьани чи, шайихги гьечӀого, страдать гьавула гьев напсалъ. ويوهم, гьесда ракӀалде ккезабула, أن ذلك, гьадаб жинда ракӀалде ккаралъун гьадаб, цинги макруги, хӀилаги, дов фасадаб гӀакъидаги, дов вагьмуги, хиялги, гьал жал щиб ракӀалде ккезабула гьесда? Цинги من الأحوال والأصول, тӀарикъалъул, сулукалъул аслаби ругел, والأحوال, ахӀвалал ругел ракӀалде ккезабула. Гьаб долъул букӀине кколеб жо. Гьаб бугел долъул ахӀваладасан, долъул цинги сулукалъул усуладасан ракӀалде ккезабула гъосда. وهو, живги вугеб хӀалалда, لا يدري, лъаларогун, لا سيما, хасго щу, المبتدئ, байбихьуда вугев чи. Лъазе лъаларила гъосда. فإنه, شأن, يشوش عليه, гьесие ташвиш гьабула, мешать гьабула, هذه الحالة, гьадаб хӀалалъ. فلا بد, цинги рес гьечӀо, من شيخ, шайх гьечӀого рес гьечӀо. بشروطه, шайхасе рукӀине кколел шартӀалгун цадахъ, السابقة, дов цере рицун арал. Щибизе шайх къваригӀунеб? لينجو, жив хвасарлъизе ккани, من هذه الورطة, гьаб цинги гӀакъубалдасан, гуккиялдасан, وعقبات الطريق, нухлул цинги квалквалаздасан, وتوقفه, гьелъул цинги лъалхъулел чӀолеб бакӀалдасан. Чи дов лежащий моменталъ. Тавакъуф. Цинги сулукалъул нухда ругел тавакъуфал ккола лъалхъулел чӀолеб бакӀаздасан цинги жив ворчӀизе вукӀинеха, гьеб тӀарикъалъул гӀакъубат ккола преградабиха. Гьезасанги цинги ворчӀизе вукӀине, хвасарлъизе вукӀине, من هذه الورطة, гьаб ورطة щиб точно цӀар? Щиб къонсаз авлигу? Щиб авлигу ورطة? ЗахӀмалъиялда авлигу кколаха. Я. Гьалаклъи хъван. Баран щибаб балагьизе ккола. Ва амма ат-талкъину, цинги талкъин гьаби, вирда аврадал малъи, азкарал малъи, цинги ва санадугьу, цинги гьеб талкъиналъул санад гъолъул линияха. Гъолъул жинда-жинда бугеб гӀунтӀиха гъолъул цуй, цоцазда цуй ккола санад гӀунтӀи. Гьав линиял авла гъолъул. Цинги дова, цинги дова, цинги ГЭСаласа эхеде линия цӀа букӀунаха, гьадгатаб станция букӀуна, гъоваса цинги телефон лъун букӀуна, доваса рокъо-рокъо вачун букӀуна, ккола санадха. Цинги ва амма Фабилизат. Пароках. Коколаха. Кокола. Ва амма талкъину, цинги аврадал малъи, ва санадугьу, гьеб талкъиналъул санад, линия гъолъул цинги бухьен, фаламма канати ссухӀбату, цадахъ чӀей, дов шайхасулгун сухӀбат, гьалмагълъи бугелъул, мин лавазимигьи, гьелъул тӀадал жалаздасан, ва шурутӀигьи, шартӀалдасан. Обязательно талкъиналъеги санадалъеги къваригӀуна сухӀбатги, цинги сухӀбат буго обязательно къваригӀуна жо, сухӀбат гьечӀого букӀунарила санад. Цадахъ чӀейха. Мин лавазимигьи, дов санадалъул, талкъиналъул тӀадаб жоялдасан, гьелъул шартӀалдасанги, ва канал интисабу иля шейх, цо шайхасде гӀунтӀи, гъосдехун цинги цуй, гьебги иннама яхӀсулу, хӀасуллъулебго, бит-талкъини, малъиялдалъун, ва тагӀлими, цинги талкъин цинги диктовать гьабун ккола малъиха, тагӀлим ккола цинги лъаялдалъун малъи, талкъин, тагӀлим цого жоха гӀадатасел. Гьанже мин шайхин маъзунин, ижазатугьу сахӀихӀатун, жиндир ижазаги сахӀихӀалъун вугев, жиндир изну бугев шайхасдасан букӀине кколеб талкъиналдалъун, тагӀлималдалъун гурого хӀасуллъулареб букӀиналъе гӀоло цинги шайхасде бугеб интисаб, гӀунтӀи. Гьанже шайхас талкъинги гьабун, гъос тагӀлимги гьабун гурого интисаб лъугьунаро. Гьанже интисабалъе, санадалъе обязательно къваригӀуна сухӀбат, цадахъ чӀей. Гьанже мустанадатин, жибги гӀунтӀизабураб доб ижаза ила шайхин сахӀиби тӀарикъин, тӀарикъалъул бетӀергьанав шайхасде, ва гьува, довги гӀунтӀизавура ила наби, аварагасде, гӀалайгьиссалам, ва кана зикру, зикруги буголъидал ла юфиду, пайда гьабулареб, фаидатан тамматан, тӀубараб пайда, илла бит-талкъини вал изни, изну букӀун гуронани, талкъин малъунги гуронани. Жинцаго цинги самостоятельно босаралъ, жинцаго цинги хӀалтӀаралъ, обязательно къваригӀуна тагӀлим, чияца малъиги, чияца диктовать гьабиги, талкъин, тагӀлим. Гьанже, илла бит-талкъини вал изни, изну талкъиналъ гурого тӀубараб пайдаги зикруялъ гьабуларо букӀиналъе гӀоло, бал тӀадеги жагӀалагьу, гьеб цинги талкъин гьабуна, цинги зикруялъе изну талкъин ал-аксару, цӀикӀкӀунисез гьабуна шартӀан, шартӀлъун. Ва кана шайху, шайхги вуголъул фи дини, диналда жанив, мукъаддаму насаб, насаб цебесев. Насаб цебесев вуго цинги диналда жанив шайх гӀалал аби, инсудаса. Я. Я. До свидания. Гьанже гӀалал аби, инсудаса цинги насабалъул цеве гьавурав ккола диналда жанив шайх фи тӀини, цинги хӀашалъулъ вугев инсудасаха. Кама къала багӀдун, цояз абураб гӀадин, насабун, насаб, акърабу, цӀикӀкӀун гӀагараб буго фи шаргӀил гьава, цинги шаргӀалъул гьаваялдаха, байнана, шаргӀалъул нухтал абулеб жоха, фи шаргӀил гьава, байнана, нилъеда гьоркьоб, мин насаби, гьей насабалдаса цебесеб буго, гӀагараб буго, мин абавай, эбел-инсудасан бугеб. Эбел-инсул рахъалъан бугеб насабалдаса нилъеда гьоркьоб, фи шаргӀил гьава, шаргӀалъул нухда, насабу, насаб акърабу буго. Фи шаргӀил гьава кколаха цинги бокьулеб шаргӀалда абулеб жоха. Хирияб шаргӀалда. Цинги насаб гӀагараб буго нилъеда гьоркьоб, мин абавай, эбел-инсул насабалдаса. Ва кана салику, до алгьаш, фи шаргӀил гьавайилан абулеб жо щиб буго? Цинги хирияб шаргӀалъулъ абулеб букӀин ккола хай. وكان السالك, цинги сулукалде лъугьарав чи вугелъул, لا بد له, гьесие рес гьечӀей, من مرشد, муршидасдасан, حسي, берда вихьулев, كالشيخ, шейх гӀадинав. КъваригӀун обязательно муршид чи тӀовитӀулев жоха сулукалъул нухда берда вихьулев хӀиссияв, цинги шайх гӀадинав, авиги магӀнави берда вихьуларев, كالإلهام, Аллагьас илгьам гьаби гӀадинаб. وحسن التفقه, берцинаб бичӀчӀи гӀадинаб, في الكتاب والسنة, Къуръан хӀадисалда, وإجماع الأمة, умматалъул ижмагӀалда, умматалъул ижмагӀги щиб, аварагасул суннатги щиб, Аллагьасул китабги щиб, гьелъул къваригӀунасин حسن التفقه, берцинаб бичӀчӀи, гьеб балев чиясе бугеб цо муршид. Цоги буго кӀел илгьам, магӀнавияб илгьам, яги вуго хӀиссияб муршид, шайх гӀадинав. مع التيقظ, ворчӀигун цадахъ, والاعتبار, халшал гьабигун цадахъ, والتفكر, пикри гьабигун цадахъ, بمساعدة التوفيق, тавфикъ цадахъ букӀиналдалъун, тавфикъалъул кумекалдалъун, واللطف, цӀобалдалъун, والعناية, кӀваралдалъун Аллагьасул рахъалъан бугеб. أو яги يغنيه الله, яги Аллагьас эсие гӀей гьабила, عن ذلك كله, гьеб киналдасанго, къваригӀинаро гъосие цинги умматалъул ижмагӀ щиб жоялъ лъайги къваригӀинаро, Къуръан-хӀадис щиб жоялъ лъайги къваригӀинаро, илгьамги къваригӀинаро мисалалъе. Цинги муршидги къваригӀинаро, цин хӀиссияв ватананиги. Щиб гьабила Аллагьас? يغنيه الله, Аллагьас гьесие гӀей гьабила, عن ذلك كله, гьеб киналдасанго, بمنح, цӀобалдалъун, من فضله, жиндирго цӀобалдасан бугеб кьеялдалъун. МинахӀ ккола цинги цӀобалъул кьей. ГӀицӀ щибго жо гьечӀонаниги, гьесие Аллагьас кьела щиб? Жиндирго цӀобалдасан, وجذبة بها, цинги جذبة, жазбатги ха, بها, жазбаталдалъун, рекӀелаб цӀай ккола жазбат, чиясул ракӀ цӀан инха, танккун ин ракӀ, بها, дов жазбаталдалъун, يصل, жив щолев, من غير مشقة, щибго захӀмат къварилъи гьечӀого. Гьежо ккана ха цинги щивав чиясе чара гьечӀеб бугила цинги, Аллагьасул нухда унелъун вугев чиясе чара гьечӀеб жо буго цинги хӀиссияв муршид къваригӀуна, шайх гӀадинав, яги къваригӀуна магӀнавияв муршид, щиб ккола илгьам, цинги Къуръан-хӀадис бичӀчӀи, гьединго цинги чиясул берцинаб битӀараб пикруги, гӀакълуги, игӀтибар хал гьабиги, цинги тавфикъ, лутӀфу цӀобгун цадахъ, яги гьеб щиб гӀаги жо гьечӀунани Аллагьас гъосе щиб кьелеб? Жиндирго цӀобалдасан цинги сайгъат кьела, жазбат, рекӀел цӀай кьела, свак захӀмат гьечӀого Аллагьасе жив щолев. Цинги салик гьедин буголъил, وجب, тӀалъана, ذكر الأسانيد, иснадал рехсезе тӀалъана, иснадал, في كل طريق, щиваб нухда, щиваб нухда. طرف. Я. وعليكم السلام ورحمة الله. Кир ругел, кир ругел нуж? Талъухъе, гьа, нижер лъихъе кьунги кье, нижер ракъа щвезабил амма. ГьечӀо, гьа, инна вахӀид гьечӀо. Гьа, гъо, гъосул хъизаматула гъой щвезабе. Гьанже гьас абунаха, додин бугелъудилаха, цинги саликасе рес гьечӀебха, цинги муршид гьечӀогон, хӀиссияв ватаниги, магӀнавияв ватананиги, гьанже وجب, тӀалъана, ذكر الأسانيد, иснадал рицине, في كل طريق, тӀурукъин гьечӀи? ТӀурукъин бугелъул цӀиял гьечӀи? في كل طرق, щивав тӀурукъазулъ, إلى رسول الله, Аллагьасул Расуласда щвезегӀан, صلى الله عليه وسلم. Бокьаралъун бугеб цинги иснад, тӀарикъалъул иснад къваригӀун обязательно. واعلم, дуда лъай гьанже, أن من, гьев чи, لا يعرف, жинда лъаларев, أباه, жиндирго эмен, وأجداده, жиндирго кӀудиэменал, في الطريق, тӀарикъалда жан, тӀарикъалъул нухда, فهو, гьев, مطرود, вачахъарав вукӀуна, وكلامه, гьесул бицунеб кӀалъайги, دعوى, дагӀба букӀуна, غير مقبول, къабулабго гьечӀеб. وربما, цин-цин, انتسب, гьев гӀунтӀула, إلى غير أبيه букӀин ккелебги. ГьечӀи, غير أبيه, эмен гуресда гӀунтӀулаго. Цинги черчиясда абулила, цинги черчияс вас вугин абунха. Эмен гуресда гӀунтӀула. إلى غير أبيه, فцинги يدخل, гьев лъугьуна, في قوله عليه السلام, аварагас гьаб рагӀуда жаниве, щив аварагасул рагӀи? لعن الله, Аллагьасул нагӀана, من, гьев чиясде, انتسب, жив гӀунтӀарав вугилан чӀаравха, إلى غير أبيه, эмен гуресде. Гьав ккола зиналъул лъимерил абулеб жоха. Эмен гуресда гӀунтӀизабунха, цинги гъосул насаб тухумги бахчун, чеде гӀунтӀизабун. Гьанже, وقد أجمع السلف كلهم, киналго цере ругел салафазул ижмагӀ ккараб буго, على أن من, хӀакълъунго гьев чи, لم يصح له نسب القوم, гьав тасаввуф къавмалъул насаб жинде сахӀихӀлъичӀев, ولا أذن, изнуги кьечӀеб, في أن يجلس للناس, гӀадамалгун жинца жулус гьабизе, гӀодов чӀезе. لا يجوز له, гьесие бегьуларо, التصدر, байбихьизе, إلى إرشاد الناس, гӀадамал нухда тӀоритӀизе байбихьизе, лъугьине гьесие бегьуларо. ГьечӀелъул гьесие гӀадамалгун жулус гьабизе изну гьечӀелъул. ولا أن يأخذ عليهم, жинца эзухъа босизеги бегьуларо, عهدا, къотӀи-къай. ولا أن يلقنهم, жинца эзе талкъин гьабизеги бегьуларо, малъизе, ذكرا, щибгӀаги зикру. ولا شيئا, цоги жоги, من الطريق, тӀарикъалъул жо малъизе бегьуларо. إذ السر, сирру, хӀикмат, في التلقين, гьеб азкарал малъиялда жаниб бугеб сирру, إنما هو, гьеб буго щиб жо? ارتباط القلوب بعضها ببعض, цояб цоялда ракӀал рухьи. Гьеб гьеб талкъиналда жаниб бугеб сирру, хӀикмат. إلى الرسول, Расуласде щвезегӀан, عليه السلام, إلى حضرة الحق, Аллагьасде щвезегӀан, جل جلاله. فمن, гьев чи, لم يدخل سلسلة القوم, гьав къавмалъул цинги мухъде, эзул рахсиде лъугьинчӀев чи, فهو, дов, غير معدود منهم, эзасан малъулевлъун вукӀунаро. Эзасан рикӀкӀуневлъун вукӀунаро. انتهى, лъугӀана. وهكذا, гьедин буго, في المدارج алда وتحفة السالكين алдаги. وقد أشكل واحد, цинги цоясе ишкаллъана, من العلماء, гӀалимзабазул цоясе, رحمه الله تعالى, بما, гьеб жо ишкаллъана, في سلسلة الخواجكان, Силсилатул Хаважкан тӀохьода бугеб, بهذه العبارة, гьал рагӀаби ишкаллъана гъосе. Щив гъол рагӀаби? ومن, гьев чи дила, تخلق, жинца тӀабигӀат ккурав, بمجموع هذه الأخلاق, гьадал киналго тӀабигӀатал, дол диниял тӀабигӀатал, ахлакъул хӀамидатал жинца ккураллъун вугев чиха. Мисал, гьадал тӀабигӀатал кколаха, букӀине кколеб сулукги гьабуна, цинги сулукалъул нухда жинца цинги магӀият, сухӀбатги гьабуна, цинги гъолда релълъаралъун бугеб жинца цинги азкаралги росана, рагӀалде баччана нухха. Гьале гьадал жо данде релълъаралъун вугев чи дилаха, гьадал мажмугӀ гьатӀулго ахлакъалдалъун тӀабигӀат жинца ккурав чи. فصح له, эсие бегьулила, دعوة الخلق, халкъ ахӀизе, إلى الشريعة, шаригӀаталде ахӀизе, وهداية السالكين, цинги сулукалда ругел чагӀи тӀоритӀизеги, тӀоритӀиялдеги, إلى الحق, хӀакъикъаталде, гьебги бегьулил. ХӀакъикъаталде саликунал гьидаят гьаризеги бегьулил, шаригӀаталде халкъ дагӀват гьаризеги бегьулил абун бугеб, бицун бугеб жо ишкаллъана. انتهى, лъугӀана. وبما, гьеб жоги ишкаллъана, في سلك العين алда бугеб, من بيت, гьаб байт. والإذن, изну дилаха, فتح, фатхӀу буго, ببسط القلب, цинги ракӀ тӀибитӀиялдалъун бугеб фатхӀу буго изну, يفهم, жинда бичӀчӀулеб, ما, гьеб жо, يلقى عليه, рекӀеде рехаралъун бугеб жо бичӀчӀулеб. من أسرار السنيات, тӀадегӀанал багьаялъун бугеб асраразул, ракӀалде илкъаъ рехаралъун бугеб жо жинда бичӀчӀулеб, цинги ракӀ жиндалъун тӀибитӀулелъун бугеб фатхӀу ккола изну абуралъун бугеб, гьебги ишкаллъана дов чиясе. Мисалалъе, букӀине кколев чияс нух анаха, рагӀалде баччана, букӀине кколеб эфетги кьуна, ахлакъ хӀамидаталги хӀасуллъана, шартӀалги данделъана, рагӀалде щвана чи, финишалде щвана. Гьанже гьадаб бакӀалде щварав чияс щайила бегьулеб гьечӀеб жинца проходить гьабурабщинаб жо халкъалъе дагӀватги гьабизе, цинги халкъалъе иршадги гьабизе щайила бегьулеб гьечӀеб? Бегьулилан абун хъваралъун бугеб ишкаллъанила гъосе. Щайгурелъул гьаб бакӀалда хъвалеб буго изнуилан абунха. Гьанже дова бугеб жо дос абулеб буго, гьадал тӀолго тӀабигӀатал ккуралъун вугев чи, гьев чиясе хӀалесе сахӀихӀлъула, бегьула халкъ ахӀизе ила шаригӀаталде, саликинал гьидаят гьаризеги ила хӀакъикъаталде. Нахъа абулеб буго хадуб, доб цинги силкул гӀайналда бугеб изну дилаха, жибго изну. Гьадаб бакӀалде щвана, изну гьечӀо чиясе. Дов цевеса кьолев вуго, доб бакӀалде щварабго гӀезе буго гъосе, гъос бегьула халкъ иршад гьаризе, бегьула гъос цинги шаригӀаталде дагӀват гьабизе ахӀизе. Гьай, гьас гьаниб абулеб буго гьаб байталдаха, изну бугил фатхӀу. Дове щвей долца ахлакъал данделъиги, цинги досе, цинги гъолда релълъарал цоги жалги гурил, изну бугил фатхӀу абулеб буго гьас. ببسط القلب, ракӀ тӀибитӀиялдалъун бугеб фатхӀу, гьеб буго изну. Цинги يفهم, жинда бичӀчӀулеб, ما, гьеб жо, يلقى عليه, рекӀелъе рехаралъун бугеб жо жинда бичӀчӀулеб фатхӀу ккола цинги изну. من أسرار السنيات, саниятазул асраралдасан рекӀелъе рехаралъун бугеб жо жинда бичӀчӀулеб фатхӀу, гьеб жо ккола изну абулеб буго гьас. Цинги فقال ذلك العالم, дов гӀалимчияс абулеб буго: لو سلك واحد, цояс сулук гьабунани, нухде лъугьанани, في سلسلة شيخ النقشبندي, Накъшбандияв шайхасул силсилалда гъоркье цояв лъугьанани. وسعى, живги хьваданани, хӀалтӀанани, بما أمره الشيخ, шайхас жинда амру гьабуралъун бугеб жоялда. وفتح لي, гьесиеги фатхӀу лъанани, من الرحمن, РахӀманасасан. Рагьана гъосие цинги ракӀ. انتهى. ولم يأذن له الشيخ, шайхас гъосие изнуги кьечӀони. Гьаду? أو яги كان الشيخ инкиларкьо. أو яги كان الشيخ, яги шайх ватанани على قصد إعطاء الإذن, гъосие изну кьезил абураб къасдалда. ففاجأه الموت, гъосие изнуги кьечӀого хвел хекко кӀанцӀун бачӀана. فاجأه тохлъукье бачӀана. الموت хвел. فمات, шайхги хвана, قبل إعطاء الإذن, досие изну кьелелде. مع كاغذ الإجازة, ижазалъул кагъаткун цадахъ. ألا يمكن له، ألا يمكن له инкиле. ألا يمكن له, гьесие рес бегьуларищил? Дов гӀалимчиясиле абулеб гьаб жо. Дов ишкал гьада байтги ишкал лъарав, дов цинги Хавачканасул силсила тӀохьода бугеб, цо бугеб, добги ишкал лъаралъунги час гьикъулеб жо буго гьанже гьаб. Гьеле гьединалъул кьезехъин изнуги букӀанил, кьезе хӀадурлъунги вукӀанил, цинги изну гуре хутӀаращинаб жоги хӀасуллъун бугил, цинги ألا يمكن, рес бегьуларищил, له, гьединалъун вугев гьев, цинги муридасе, إرشاد الخلق, халкъ нуха тӀобитӀизе бегьуларищил, واتخاذ المريد, муридзаби кквезеги бегьуларищил, وتعليم الأوراد لهم, эзда вирдал малъизеги бегьуларищил, أم لا, яги бегьуларищил, бегьулищил яги бегьуларищил. وإن لم يكن, цинги, وإن لم يمكن гьечӀи. يمكن ккела. وإن لم يمكن, рес бегьичӀунани, فما معنى قول الخواشكاني المذكور, дов цеве рехсаралъун бугеб дов Силсилатул Хавашканасул цинги рагӀул магӀна щибил? Дос абун букӀидалха, дос абун щиб абун букӀара дос? ТӀолго ахлакъул хӀамидатал хӀасуллъаралъун вугев чиясе, гьев чиясе صح له, гьесие бегьула دعوة الخلق إلى الشريعة ахӀизе ва هداية السالكين, гьидаят гьаризеги إلى الحقيقة абураб. Долъул магӀна щибилан гьикъана гьас. Гьанже هذا гьаб حاصل ما كتب, дос хъваралъун бугеб хӀасил буго, مستجيبا مني, дидасан жаваб тӀалаб гьабун. فأردت, дие бокьана, أن أجيب عنه, гьеб кагътидасан дица жаваб гьабизе, وأدخله, дица гьебги лъугьинабизе, في هذا الموضع, гьаб бакӀалъе, تتميما للفائدة, гьаб тӀохьол пайда тӀубазабун, وتعليما للحقيقة, лъазабун, بإذهاب الإشكال, ишкал нахъе инабиялдалъун, في تلك الدقيقة, доб тонкосталъулъ бугеб. Гьекъолеб буго жаваб. فأقول, дица абилила, والله أعلم, Аллагь лъалев вуго. لا يجوز, бегьуларо, إرشاد الخلق, халкъалъе иршад гьабизе, гьел нуха тӀоритӀизе рачине, وتعليم الأوراد, вирдал малъизеги бегьуларо, وتلقين الأذكار, зикраби малъизе талкъин гьаризеги бегьуларо, لمن, гьев чиясе, لم يأذن له الشيخ الكامل, шайхул камилас жинде изну кьечӀес бегьуларо. ولو مشى كيعا, ولو гьечӀи такид абун, батила. ولو مشى كيعا, жив вилълъанхъаниги, على جميع مقامات الطريق, тӀарикъаталъул киналниги макъамазда, بالتفصيل, баянго жица цинги сагӀи хьвади гьабунаниги. وفتح له, жиндеги фатхӀу лъананиги, فيه, цинги тӀарикъалъулъ, بلا ترديد, щибго ишкал гьечӀого фатхӀу лъананиги. وتخلق, жинца тӀабигӀатал ккунаниги, بالأخلاق المحمودة, реццарал тӀабигӀатал, بلا تعطيل, цониги гьоркьоб течӀого. Щай, لأن الله تعالى, Аллагьас أجرى, битлъинабун буго, عادته, жиндир нух, гӀадат, في كشف أسرار أسمائه, Аллагьасул асмаазул асрарал рагьиялъе, أن يكون, жив вукӀине, букӀине асрарал рагьи, بتلقين عارف, гӀарифав чияс малъиялдалъун. Обязательно Аллагьасул исму кашфулъизе ккани, гьелъул сирру рагьизе кканани, гӀарифав чияс малъараб букӀине цинги гӀадат буго Аллагьасул. Кинав гӀарифав чи? يعرف أسرارها, дол Аллагьасул асмаазул асрарал, хӀикматал жинда лъалев гӀарифас малъун букӀине ккола гьеб рагьи. مأذون له, жинда изнуги бугев дов гӀарифав чиясе, من قبل شيخه, жинго шайхасул рахъалъан. وهكذا, гьадин буго, إلى أن يتصل, жив цузегӀан, щвезегӀанха, إلى النبي, аварагасде. Гьасеги изну ралъун, досеги изну ралъун иргадал, إلى النبي, аварагасде щвезегӀан, عليه السلام. والسر, сирру, хӀикмат, في ذلك, гьелъулъ щиб бугеб? Щай агъо Аллагьасул асмаал бокьарав чиясинги тагӀлим гьарун, бокьарав чияс талкъин гьарун, азкаралги асмаалги малъизе бегьулей гьечӀеб, гӀарифав чияс гуронани, эвги жинди изнуги бугев, дол асрарал кин жинди кашфулъарав? Гьелъулъ бугеб цинги сирру щиб дила? Цинги, والسر في ذلك, бугеб сирру, хӀикмат. ارتباط القلوب, ракӀал рухьи буго, بعضها ببعض, цоял цоялда ракӀ бухьи буго. Дов гӀарифасулги гьав муридасулги ракӀ цоцазда бухьи. Дос тагӀлим гьабун, дос талкъин гьабун, дос таважжугь гьабун, цоцазда ракӀал рухьи. إلى رسول, Аллагьасул Расуласде щвезегӀан, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Цинги, كما مر آنفا, дагьаб цебе-цебе ари гӀадин. فلو جلس, гӀодов чӀанани, واحد, цояв, للإرشاد, иршадалъе, بغير إذن شيخه, шайхасул изнуги гьечӀого, гури. لا يجاوبه, гьесие жаваб гьабуларо, ахӀун рачӀунаро ккола, لا يجاوبه, гьесие жаваб гьабуларо, أرواح المشايخ, машаихазул арвахӀаз гьесие жаваб гьабуларо. Жиндецинги гӀарифав чиясасан изнуги гьечӀого иршадалъе лъугьанани, цинги машаихазул арвахӀаз гьесие жаваб гьабуларо. ولا يجذبونه, доз авги цӀаларо, إلى الله, Аллагьасде, ولا يحفظونه, доз авги хӀифз гьавуларо, цӀунуларо, من وساوس, шайтӀаналъул васвасаздасан. بل, щиб гьавулеб? يقطعون, гьал ратӀалъула عنه, эсасан, يقطعون, аз къотӀула, батӀа гьавула عنه, эсасан, المدد, мадад, баркат, بالكلية, тӀубанго. Ки, эсе жазбатищила щолеб, хӀифзищила букӀунеб, цинги жеги бугебниги мадад, بالكلية ккола милкалъго тӀубанго цинги يقطعون, къотӀула, батӀа гьавула эсаса. ولا يفيضون, эзги عليه, эсе чвахизабуларо, شيئا, щибгӀаги жо, من الفيوض, файзадасан. ويطردون، أطرد، يطردونه, эз эвги вачахъула, طردا بالغا، يطردونه, эз вачахъула, طردا, вачахъе, بالغا, рагӀа-ракьанде щварав вачахъе вачахъула гьев. Изнуги гьечӀого машайихаталъе жулус гьабурав чи. فكيف يصل الفيض والمدد, файзги баркатги киса щолеб, منه, эсасан? لمن, гьев чиясе киса щолеб, تبعه, эсда нахъвилълъарав, من مريده, эсул муридзабазул? حاشا ذلك, гьеб киса рикӀкӀад буго, وكلا, гьедин гьечӀо. لأن الشيخ, шайх вукӀиналъе гӀоло, واسطة, гьоркьохъан, بين الله, Аллагьасда, وبين, муридасдаги гьоркьов. ومتى طرد الواسطة, васитӀа вачахъараб мехалъ, ذهب الموسوط, мавсут нахъе уна. Гьоркьов васит цинги араб мехалъ мавсут киб букӀинеб? Мавсут ккола асасе вугев чи, гьев нахъе уна. Гьеб цинги متى طرد الواسطة ذهب الموسوط аружу مثل مشهور, машгьуралъун бугеб кици буго, аби буго. أي هذا القول, гьаб рагӀиха. Сундал имам? Гьанже فحاصل محصول كلام أئمة الطرق, гьал тӀарикъаталъул имамзабазул каламалдасан хӀасуллъаралъун бугеб жоялъул хӀасил. ХӀасил, махӀсул кколаха, хӀасуллъараб жоялъул хӀасилха. Цинги тӀорахьалъулги нахил абулеб жоха. Щиб бугеб? أن اسم الولاية, валилъи абуралъун бугеб цӀар, يطلق, абула, على من, гьев чиясде, تخلى, жив гӀицӀлъарав, вацӀцӀалъарав, عن الأخلاق المذمومة, какаралщинал тӀабигӀатаздасан вацӀцӀалъарасде абула вилаят абуралъун бугеб исму. وتحلى, живги берцинлъарав, украшать гьавуравха, بالمحمودة, реццаралщинал тӀабигӀатаздалъун. Гъол цинги какарал тӀабигӀатал тӀаса ун гӀолей гьечӀо, кагъат бацӀцӀалъун гӀолей гьечӀо. Кагъат тӀад цинги украшать гьабизе кколев вуго махӀмудиял сипатаздалъун. ويطلق, абула, في اصطلاحهم, эзул нухда, эзул правилалда рокъоб ккола истилахӀ. على من, гьев чиясде абула вали, حصلت له, жинде щварав, التخلية, какарал тӀабигӀатаса вацӀцӀалъи, والتحلية, реццараздалъун берцинлъи. Тахлият ккола украшать гьави, берцинлъи. Щиб абулеб азул мацӀал истилахӀалда гьединав чиясда тахлиятги хӀасуллъарас, тахлиятги хӀасуллъарасда щиб абулеб? إنه فان وباق абула. Фани ккола напсалъур ругелщинал тӀабигӀатаса фаналъарав, вацӀцӀалъарав, وباق, Аллагьасул шаргӀалъул тӀабигӀаталалъун цинги жинде нахъе хутӀел лъугьарав. Абадият бугеб ккола бакъин. Фанин бакъин. Дозалъун цинги бакъа лъугьарав, цинги гьаздалъун цинги фана лъугьарав. ولا يحصل الفناء والبقاء, гьеб фана-бакъа абулелъунги кӀиябго сипат хӀасуллъуларо, إلا بالسير الآفاقي, уфукъияб сайруялдалъун гуронани. Уфукъияб абулеб ккола цинги халкъалда къватӀехун, напс тун къватӀехун кколаха, ракьалда букӀа, цинги зобалазда букӀа, жиндирго цӀаралъеги, жиндирго реццалъеги, жиндирго битлъиналъеги, жиндирго мурадазеги, жеги алжаналъе гӀоло, яги жужахӀалде ккеялдасан хӀинкъи букӀаниги, гьеб Аллагь тун нахъеялъун бугеб жоялдасан цинги вацӀцӀалъиялда абула афакъияб сайру. Гьеб уфукъияб сайру гьабун гуронани, والسير الأنفسي, напсалъула сайру гьабун гуронани. Нафсалъул расаил абулеб ккола, нафсалъул рукӀуна тӀалабалха, жиндирго рукӀуна мурадал, жиндирго цӀарги, жиндирго реццги, жиндирго цинги ахӀвал-хӀалги, жиндирго цинги макъамги даражагиха. Гьеб нафсалъул тӀалабадасанги вацӀцӀалъун, уфукъиял ругел тӀалабадасаги вацӀцӀалъун, гьанже хадуб гуро щоларо фана, бакъа. Гьанже хадуб щиб хъван бугеб? فبحصولهما. Гьанже балагье, гьанже السير الأنفسي гьеб сунда абулеб? Гьеб ккола السير في ترك الحظوظ. Нафсалъул хӀузуз ккола бутӀаби, нафсалъул бутӀаби теялъулъ бугеб сагӀю бугеб. والمخالصة, гьецинги ихлас, ихлас ккола хацин вацӀцӀалъи, хвасарлъи. للشهوات, шагьватаздасан бугеб хвасарлъи, нафсалъул бугеб бутӀаби في ترك теялъулъ бугеб хьвади. والسير цинги آفاقي ккола щиб? السعي في ترك الالتفات إلى جميع ما في الكون. Гьаб кавнуялда жаниб бугеб жо, дуниялда букӀа, ахираталда букӀа, Аллагь тун батӀияб жоха. Гьаб кавнуялда жаниб бугебщинаб жоялде валагьи теялде абула سير الآفاق. وتجريد القلب, ракӀ бацӀцӀад гьабиги, مما سواه تعالى, Аллагь туращинаб нахъа жоялдасан. Гьеб кӀиго ахирин гьечӀо буги. Гьеб хъазе хӀалалда хвехали. Алъул магӀна бичӀчӀизе ккола. Цояс нахъа ккела нахъа гьересида гьабизегӀан. السير الأنفسي. Ва ккана щиб? السعي في ترك الحظوظ والمخالصة الشهوات. والمخالصة للشهوات. Хъвани, السير الأنفسي, гьеб ккана щиб жо? السعي, хьвади, في ترك الحظوظ, нафсалъул хӀузузал теялъулъ. والمخالصة للشهوات. Шагьватал тедаса хвасарлъиялъеги хьвади. Гьанже والسير الآفاقي гьеб ккана щиб? السعي, хьвади, في ترك الالتفات إلى جميع ما في الكون. Хъвани السير الآفاقي. السعي, хьвади, في ترك الالتفات, вуссин теялъе, إلى جميع ما في الكون, гьаб кавнуялда жаниб бугебщинаб жо. وتجريد القلب, ракӀ бацӀцӀад гьабиги, عما سواه تعالى. Щиб абура? ترك الالتفات, валагьи тей, إلى جميع ما في الكون. Гьаб кавнуялъулъ бугебщинаб жоялде балагьичӀого тей, балагьи теялде. وتجريد القلب مما سواه, яги عما سواه. Гьанже гьеб кӀиялдалъун гурого, цинги бакъаги фанаги чиясе хӀасуллъуларо. Гьеб кӀиябго сайру чияс проходить гьабизе кколила. Нафсалъул ругещинал мурадалги гъолъул бутӀабаздасаги ватӀалъизе ккола, цинги нафс тун къватӀехун бугеб, цинги дуниялалъул руго, ахираталъул руго, Аллагь тун нахъе щун бугеб мурадасаги ватӀалъизе ккола. Гьеб мехалъ щола чиясе фанаги бакъаги кӀиябго макъам. وبحصولهما, гьеб кӀиябго щвеялдалъун, يحصل, щола, نفس الولاية, гьадаб вилаят абуралъун бугеб жо щола. والكمال, камиллъиги щола. والاسترشاد, цинги муршидлъи тӀалаб гьаби, иршад тӀалаб гьабиги щола. ثم, цинги, إن حصل للسالك, гьев сулукалда вугев чиясе хӀасуллъанани, بعد ذينك السيرين, гьеб кӀиябго сайруялдаса хадув, سير الأنفسيялдасаги سير الآفاقيялдасаги хадув, سير, цоги сайру, رجوعي, гьеб ккола гӀодов вачӀиналъулаб. Мисалалъе, гӀадамазда гъоркь рукӀине ккананцин, гӀадамазул тӀабигӀатги, гӀадамазул гӀамалги, гӀадамазул цинги жанибги общество лъазе ккеларищха? Полностью алдасаги ватӀалъун ана гьав. Гьанже нахъеги тӀавсун вацӀ кинабго жоги бихьун, проходитьги гьабун тӀавсун вачӀине ккола гӀодове. Цинги гьанив инопланетян гӀадин вукӀун жо кколарищ гьанив, гӀадан вукӀин кколъани. Цинги سير رجوعي, сайруги хадуб бачӀанани лъабабизе. Ва гьуа ккола, щиб кколеб сайру ружугӀияб? السير على الله بالله. السير хьвади ккола على الله Аллагьасухъе, بالله Аллагьасдалъун. ТӀокӀаб щибго мурад гьечӀо, нафсалъул хӀаззуги гьечӀо, цинги уфукъияб, цинги мурадал тӀалабалги гьечӀо, гӀицӀаб Аллагьасдалъун, цинги Аллагьасухъе. وكذا гьединго السير الذي гьеб сайруги хӀасуллъун хадуб гьикъола жинда абулеб, في اصطلاحهم эзул истилахӀ нухда, سير في الأشياء بالله абун. سير хьвади, في киналниги ашияазулъ, بالله Аллагьасдалъун хьвади. Бихьарабщинаб жоялъги, цинги батанщинаб жоялъги, рагӀанщинаб жоялъги Аллагь абулеб цинги макъамха. فذا гьеб жо لأجل التكميل والإرشاد, чи камил гьавиялъе гӀоло бугеб жо буго, والإرشاد цоги чи тӀобитӀиялъе гӀолонги бугеб жо буго гьал сайраби хӀасуллъи. ويقال абула لمن حصل السيران الأولين, дов авалал кӀиявго сайрул афакъиявги сайрул анфасиявги хӀасуллъарасде абула щибилан? واصل واقف, Аллагьасдаги щварав, щвараб бакӀалда чӀаравил абула. Ана эхеде чӀана дова. Гьанже ولمن حصله السيران الأخيران, хадусеб кӀиябго сайру жиндир щваралъун вугев чи ккола, щиб букӀараб сайру? Сайру ружугӀиябха, нахъвуссиналъулаб. Цинги على الله بالله, цинги في الأشياء بالله, гьаб кӀиябгоха. Гьеб щваралъун вугев чиясе абула щиб? واصل, жив Аллагьасе щварав, راجع, цинги халкъалде нахъги вуссарав. أي راجع إلى دعوة الخلق إلى الله, Аллагьасул халкъ, лагъзал халкъ Аллагьасде ахӀиялъе, иршадалъе, дагӀваталъе нахъвуссун гӀодов щваравилан абула гьалда. Гьанже, وهكذا, гьадин буго الفتح, цинги фатхӀуги ракӀ рагьиги اثنان, кӀиго батӀияб буго. ظلماني, цо буго зулманияб. Доцин Ленинида лъалеб букӀараб гӀадин кашфуха. Вакъизеги гьавун, къечезеги гьавун, цинги инжитги гьавун, гӀазабги гьабун, цо чи бакӀалде чӀезавунани, гъосда цинги гъо гӀункӀада гӀадин бокьараб балъго жо лъалалда. Гьеб ккола зулманияб фатхӀу, рагьи. ونوراني, нуранияб кӀиябго буго фатхӀуги ракӀ рагьи. وفي الظلماني, гьеб зулманияб фатхӀуялда жаниб, يشترك, гьелъулъ гӀахьаллъула, цадахъ рукӀуна أهل الحق, битӀараб хӀакъаб агьлуги, وأهل الباطل, батӀулаб тӀекъаб жолъул агьлуги батӀалъи гьечӀо. Зулманияб кашфу цинги лъикӀасеги рагьулеб жо буго, квешасеги рагьулеб жо буго. ГӀахьалал руго кӀиялго. وأكثره, гӀемерисеб гьеб зулманияб кашфу, фатхӀу, شيطاني, шайтӀаниябги букӀуна. كما وقع ذلك, гьеб ккараб гӀадин, لكثير, гӀемерал, من الأولياء, вализабазе. Гьадин абун дов бакӀалъухъа, ЯхӀяца абун буго ХӀасан устарасда, устарас жинда халваталда чӀезе бокьун бугилан абунха. Гъосул рукъ лъугӀарав чи вукӀун вугоха. Гьанже гъо цо нуха абун тун вуго, кӀиго нуха абун тун вуго, лъаб нуха абун вуго гъоса, яхъ абун вуго, ЯхӀя, бегьиларо. Бегьиларо, ЯхӀя, абун гъоса. Щайил абунани, ЯхӀя, мун халваталда чӀанани, дуца квин-тӀехги дагь гьабунани, дуе кашфаби загьирлъула. Дуе кашфа загьирлъанани, дуда гӀадамазул гӀайибал рихьула. ГӀадамазул гӀайибал дуда рихьанани, эзаса мунго лъикӀавлъун вихьула. Мунго дуда лъикӀавлъун вихьани, анкьабго хвана гури, ЯхӀя. Амин, Расул. Анкьабго хвана гури, ЯхӀя. Гьанже гъолъ абулеб буго, гӀемерисеб зулманияб фатхӀу шайтӀанияб букӀуна. Гьеб كما وقع ذلك لكثير من الأولياء, гӀемер вализабазе ккараб гӀадин гьеб. ولا يخفى, балъголъуларо, أن الوصول, щвей, والوقوف, чӀей, Аллагьасе щвейги, доб бакӀал щвараб бакӀалда чӀейгиха, тӀоцебесеб кӀиябго сайру лъугӀун хадуб гурищ вусулги вукъуфги бугеб. Ав яги الرجوع, доваса цинги нахъа вукӀараб бакӀалде вуссин. Гьеб жо балъго гьечӀо, وكذا, гьединго الفتحги, بالفتح, нуранияб фатхӀуялдалъун ракӀ рагьи, الربانية الخاص, жиб хасаб, بأهل الحق, хӀакъаб агьлуялда хасаб. أو الظلمانية, шайтӀанияб рагьи, المشترك, гӀахьалаб, بينهم, лъикӀазеги квешазеги гьоркьоб, وبين أهل الباطل, батӀул агьлуялдаги, цинги агьлул хӀакъазеги гьоркьоб гӀахьалаб шайтӀанияб зулманияб цинги кашфулъиги. لا مجال, рес гьечӀо, гӀатӀилъи гьечӀо, لمعرفته, гьеб лъазе кканани, إلا من شيخ كامل, камилав шайхасдасан гуронани. Гьеб кидани лъаларила, жинде бугелъун бугеб фатхӀул, къалб ракӀалъ бугеб фатхӀул зулманибищ доб, цинги шайтӀанибищ доб, цинги агьлул батӀилалъеги букӀунеб, агьлул хӀакъалъеги букӀунеб, гьединго агьлул хӀакъалъе хасго гуро букӀунареб цинги нуранияб кашфу, нуранияб фатхӀу, гьеб жо лъазе кканани обязательно, لا مجال, рес гьечӀо гьелъе, لمعرفته, гьеб лъазе, إلا من شيخ كامل, камилав шайхасдасан гуронани. مكمل, жинца цогияв камил гьавулев. قد خبر, жинца цӀехел жинда лъарав, الطريق, нух жинда лъарав. Гьаб жо, гьаб жи-жи нухда гьаб жо букӀуна. Гьаб бакӀалда цинги, нилъер лъала хасудалу чагӀазда щиб бакӀалда лежачий момент бугебали. Щиб бакӀалда пуст бугели лъала. Цинги гьеб букӀине кколеб тӀарикъ жинца хабара ккола цӀехарав, лъарав. أي أبصر, жинда бихьараха, وعلم, лъарав. وعرف, жиндаги лъара, المهالك, рортулеб бакӀал, гьалаглъулеб бакӀал, والمقاطع, къотӀун тӀолел бакӀал. Цинги شيطانية كان, шайтӀаниял рукӀа дол, أو نفسانية, нафсалъула рукӀа дол. Фа цинги لا بد, рес гьечӀо, أن يشهد له, гьелъие нугӀлъи гьабичӀого, чиясе нугӀлъи гьабизе ккола, بحصول الكمال, гьеб камиллъи щванил абун, وأنه, живги, بلغ, ваханил абун, مبلغ الرجال, рижалал рахунеб бакӀалде ваханил абун, лъица гьабизе кколеб нугӀлъи? أهل الفضل والعيان, цинги хиралъиялъул, тӀокӀлъиялъул агьлуялъ, والعيان, берда бихьун, ракӀалда бихьун лъалел агьлуялъ нугӀлъи гьабизе ккола. أهل الفضل والعرفان والعيان. كشيخ, жинго шайх гӀадинас нугӀлъи гьабизе ккола гъосе, ومرشد, жинго муршид гӀадинас, الكامل. ويأمره, жинца гьесда амру гьабизеги ккола, بالإرشاد والتلقين. Иршад-талкъиналдалъун. وليس له, гьесие гьечӀо, إلا بشهادته, гьев жиндирго шейхасул, муршидасул, камилав муршидасул нугӀлъиялдалъун гуронани, نصيب, доля гьечӀо, бутӀа гьечӀо, من مقام الإرشاد-алъул макъамалъул. وبإجماع القوم, цинги къавмалъул ижмагӀалдалъунги гуронани, كما مر абун гьечӀи? كما букӀина букӀана. Ва хвезаб буго, ва хвезаб гьечӀи? Хвезари ккола. بإجماع القوم كما مر букӀин ккола. كما مر. Гьанже фа цинги, علم лъана مما ذكر бицаралдасан, أن الإطلاقات, итлакъ абиял, على, итлакъат, цинги على نحو سلسلة الخواجكاني. Щили, فعلم مما ذكر أن أن الإطلاقات التي في نحو سلسلة. على أن الإطلاقات التي. Гури. Гьаду? في نحو سلسلة. على гьечӀи, على. ГьечӀ. في буго гури. فعلم лъана مما ذكر бицаралдасан, أن الإطلاقات التي гьел абиял, في نحو سلسلة الخواجكاني абун тӀохьода ругел. Дос абичӀо дов гӀалимчиясе путать гьарунила, ишкал лъанила дов, цинги силсила хаважканада ругеллъун ругел правилабиха. Дол ахлакъалги хӀасуллъарав, цинги зи макъамги цин переходить гьабурав чиясинги халкъ шаригӀаталда ахӀизеги бегьула, саликзабицинги хӀакъикъаталде гьидаят гьаризеги бегьула абураб гӀадин жалха. Цинги изну гьечӀогил абураб гӀадин бичӀчӀулелъуласанха. Гьас абулеб рес гьечӀеб мехалъ, дол итлакъатал абиялха, правилаби, التي في نحو سلسلة الخواجكاني абураб тӀехь гӀадиналда ругел, وغيره цогиялда ругел, محمولة гьел хӀамлу гьарурал руго, рачарал руго сунде, إلى هذه المقيدات гьал къайд гьарурал жалазде. Гьас къайд гьабунаха, кин вукӀине кколев дов, хӀасуллъун гӀоларо, вукӀине ккола цинги, изнуялдалъун вукӀине ккола, цинги шагьада нугӀлъиялдалъун вукӀине ккола, гъосе цинги фатхӀу лъай рагьи лъаялдалъун вукӀине ккола абурахъал, гьал къайд гьариязде хӀамлу гьарурал руго. وإلا гьедин гьечӀонани, фа цинги يخرق гьел хвезабизе буго беэрдалъун, الإجماع хвезабизе буго. Дов цинги нилъер щвезе гӀодоса бачӀарас агьлу тасаввуфалъул истилахӀаталги, дозул итлакъаталги, дозул ижмагӀги, цинги гьалъ хвезабизе бегьуларелъул. Гьадин мукъайид гьаричӀонани, мутӀлакъ дол риччан танани, гьал ижмагӀ хвезаризехъин руго дол. كما هو معلوم лъалеб бугеб гӀадин, لدى كل من кинани чиясе аскӀоб, مارس жинца жувай хурхен гьабурав كتب дов агьлу тасаввуфалъул кутубазде. وتقييد البعض, цинги цояс къайд гьабиха. Гьаб жо гьалда бухьинабиха, цояс къайд гьаби. مقدم цебесеб букӀуна, على إطلاق البعض цояс мутӀлакъго теялдаса. Цо чияс мутӀлакъго биччан тана общий правила. Цогиясинги исключениеги кьун, мукъайяд гьабуна цояс. Гьаб мукъайяд гьабур, исключить гьабуралъун бугеб, мукъайяд гьабуралъун бугеб багӀзасула цебе гьабула. إذا فرع عليه, гьелда тӀаде фаргӀ тӀамураб мехалъ. Гьав дос мутӀлакъго биччан общий правилал тӀад, мукъайядги гьабун, исключениеги кьун, тӀад тӀамуна цогияс. Гьада тӀаде тӀамураб къайд гьабураб тӀад фаргӀ гьабуралъун бугеб чиясул цин мукъайяд цебесеб букӀуна. Ав яги كان له гьелъе далил бугонани, гьаб къайд гьабиялъе гьаб тӀад кӀалъарасе далил бугонани, гьаб цебе гьабураб букӀуна. كما هو гьеб مفهوم ما, гьеб жоялъул мафгьум бичӀчӀараб жо бугеб гӀадин, في الشهاب тӀохьода бугеб фикъиялъул, من أوله авалалдаса гӀодоб бугеб, في 12 сахӀифалда. وفي حاشية щиб хъун бугеб? Дал мим. Ия. حاشية Рамли букӀин кколаха, дал хъун бугеб. Ри букӀила. Рамли. Хашияти Рамлиялда буго: «يجب العمل, гӀамал гьабизе тӀалъула, بإطلاقهم, дол гӀалимзабазул итлакъ кколаха мутӀлакъго, цо бухьинабичӀого, исключить гьабичӀого, биччан тара общий правила ккола мутӀлакъ. يجب العمل гьабизе тӀалъула, بإطلاقهم, гӀуламаазул цинги итлакъ мутӀлакъго абиялда, حتى يوجد батизегӀан, صارف элдасан цинги нахъ чӀвалелъун бугеб». Гьеб гьедин гурил абулеб сариф батизегӀанха. Батанани сариф, дос сарифасул балагьул дов киб буссинабулеб бугебалиха. Интагьа, гьадин буго добаги. وفي Ибн ХӀажаралдаги буго من الأيمان аласа гӀодобе, гьаязул бицараб бакӀалда. العام, гӀаммалъун бугеб правила, يجري битлъанхъула على عموم жинго гӀамлъиялда, ما لم يخص жиб хас гьабичӀегӀан мехалда. ВачӀун цогияс гьаб жо хас гьабунани, цинги гъо хаслиялде уна. Интагьа. ولقد وجدنا, нилъеда батана دليلا далил, цинги يصرف تلك الإطلاق, дол мутӀлакъго абиялха, гӀаммал правилаби жодасан нахъ чӀвалел, إلى ذلك المقيد, дол бухьинабураб къайд гьабуралде. بل ظهر, нилъее загьирлъана, ما гьеб жо يخصص ذلك العام, доб гӀаммаб жо хаслъизе гьабулеб лъун бугеб жо, بالإجماع алдалъун нилъее загьирлъана. راجع муралгье المدارج абураб тӀохьоде, والمواهب алде, والبريقة алде, والمتممة алде, والدرر الغواص алде, والبهجة алде, والحدائق الوردية алде, والتقييد бухьине гьаби, цо мутӀлакъго абуралъун бугеб жо цинги цоялда бухьинаби. في هذا الذي، والتقييد في هذا, гьалъулъ бугеб такъйид бухьинаби, الذي كلامنا فيه, нилъер калам жиндилъ хӀакъалъулъ бугеб. من المجمع, жинда ижмагӀ ккаразуласан буго, нилъеца бицараб жоха дов гӀалимчиясе ишкал лъараб. Дозул цинги дов силсила хабар кканалда бугеб мутӀлакъго абураб абиял, цинги гьаб бакӀалда бугеб такъйид бухьинаби гьас бицаралдаха, хас гьаби. Цинги من المجمع, жинда ижмагӀ ккаралдасан буго, فيما بين القوم, гьаб тасаввуф къавмалда гьоркьоб ижмагӀ ккаралдасан буго доб. لا من بعضهم, цоядасан тӀад цинги къайд гьабураб гуро. МутӀлакъго цояс, мутӀлакъ биччана жо, цо чияс тӀад къайд гьабунаниги, тӀад къайд гьабурасул далил цадахъ батанани досда гӀамал гьабулеб абунаха. Гьаб нилъер буго ижмагӀ жинда ккаралдасан буго, цо чиясасан бачӀараб гуро. قال абуна في الأنوار алда وشرح الروضة алда абуна, ويرجح бергьинабула أيضا додинго بالكثرة, касрат бергьинабула. Ав цояс цо жо абуна, цинги кӀигояс цоги абуна мисалалъе, кӀигояс абураб бергьинабулеб абулеб жо. فلو جزم чӀванкъотӀун абунани مصنفان кӀиго мусаннифас بشيء цо жо. وثالث лъабабилевги مساو ващадав вугонани, لأحدهما кӀиясулго цоясде. Гьав кӀиясго релълъараб жо кӀиго цинги кӀигояс кӀалъанаха. Гьанже гьав кӀиясулго цоясда релълъарав вуго лъабабилев. Цинги лъабабилесги чӀезабунани, لأحدهما, дов кӀиясулго цоясде ващадав лъабабилес, بخلاف гьадалъул гӀакс. Дов кӀиясго абуралъун бугеб цо жо, лъабабилев дозда релълъарав лъабабилес, цинги дов кӀиясго абуралъул гӀакс чӀезабунани, гьасул цо ккана, дозул кӀиго ккечӀи, гӀамал сунда гьабулеб? رجحناهما, нилъ дов кӀиявго бергьинавула عليه гьав цоясдаса. Гьевали касрат хал гьабула. وفي القليوبية ялда буго على شرح التحرير ялда тӀад бугеб, وكثرة النقلة, цинги накълу чагӀи гӀемерлъи, босаралха абиял, цинги имамзаби кколаха накъалатал. Цинги фикъиялъул накъалатал гӀемерлъи, гьел تفيد тан бергьинаби пайда кьола, бергьинаби кьола гьел. فلا يعارضه гьечӀи. Бугена рухъана. فلا يعارضه, гьелде мугӀарада гьабуларо, تصحيح الأقل, дагьа сахӀихӀ гьаби, لمقابله, долъул мукъабилалъе. Акъалас сахӀихӀ гьабулев вуго долъул мукъабил. Цинги дов мугӀараза гьабуларо, щайгурелъул накъалатал гьал цӀикӀкӀана. Гьал кӀиго-лъабго гӀемерлъана. وفي حاشية زكريا, Закариял хӀашиялда буго على الجوامع ал тӀад бугеб. من بحث التواتر алъул бахӀсаласа гӀодобе. إنما гьеб жо عليه жинда الأكثر цӀикӀкӀунисел ругев жо هو الحق бугеб абун. انتهى. وفي ابن حجر алда буго من أوله аваласа гӀодобе. الخطأ хатӀа, мекъи букӀин, إلى القليل дагьазде, أقرب гӀагараб букӀуна منه дов хатӀа, إلى الكثير гӀемеразде. ГӀемер чиясде гӀайиб гӀунтӀиялдаса дагьасде гӀайиб гӀунтӀи бигьа букӀунеб абулеб жо. ХатӀа. فهذا гьаб, والسلام лъугӀана. والوصية васият буго بالدعاء, дугӀа гьабил абун, لهذا الملام гьаб жинде гӀайиб чӀварасде. Жив гӀайибасдил абулеб жоха. Мулам кколаха цинги гӀайибалъул гурхӀ. Цинги жинде гӀайиб бугесде дугӀа гьаби абун васиятги буго, цинги гьаб жо والسلام лъугӀана. واللسان мацӀ يقصر къокълъула عن البيان баяналдаса, мацӀалъ цо щвалде щун жо баян гьабуларилаха, ракӀалда бичӀчӀулеб гьечӀониха. لمن гьев чиясе мацӀ къокълъула баян гьабизе, لم يسلك طريقا нухде лъугьинчӀев чиясе. КигӀан цӀакъ цинги дун гьаниса дуе асарханалде цо нуха щун гьечӀунани, цинги щварав чияс бицун дида бичӀчӀизе буги, кидан бичӀчӀизе гьечӀо, цинги бихьизегӀанха нухде лъугьинегӀан. Дов хӀежалъ бицун ан рукӀун тӀехь лъазабулеб рукӀуна, цинги тӀубан дуе щварав мехалъ, цинги полностью батӀияб жо батула дова. Гьех, واللسان мацӀ, чиясул мацӀ يقصر къокълъула عن البيان баян гьабизе, لمن гьев чияс لم يسلك طريقا нухдего лъугьинчӀев чиясе. إذ من لازمه, гьев нухде лъугьинчӀев чиясул тӀадаб жоялдасан ккола استشكال الأحكام хӀукмаби ишкаллъи, بعضها цоя, بعضا цоялде. Нухдего лъугьинчӀев чиясе хӀукмаби путат гьабичӀо рукӀинищ? ولو أنه эв سلك лъугьани طريقا нухде, لم يجد гъосда батуларо حديثا хабар, ولا أثرا я асар батуларо, ولا قولا я рагӀи батуларо للأئمة имамзабазе, кинаб, يناقض الآخر, цояб цояб хвезабулеб. Гьеб цинги нухде лъунчӀев чиясе ругила гьеб бугощинаб бицине кколебха, цо-цо хвезабулеб, цинги цоцазда путат гьабулеб, гьаб ишкаллъулеб, дов щаклъулеб, цинги дов бергьинавулеб, гьаб къезабулеб. Амма нухде лъугьанани, имамзабазул акъвалазе цояб-цояб хвезабулеблъун бугеб я асар, я хӀадис гьесда батуларо. وكذا гьедин قال АшгӀариянис абураб буго, къуддиса сирругьу, гъос абидахъ ункъавго мазгьабалъул имамзабазулги рехсон, цинги цонигиясул къавлуялъ, цонигиясул рагӀиялде цинги мугӀарада гьабуларила, цонигияб цоясул рагӀиги цинги يناقض хвезабуларила, гьас гьадин абураб буго, дос додин абураб буго, дос додин абураб буго, гьасул далил гьаб буго, досул далил доб буго, гъосул далил гъоб буго, дин баян гьабулеб буго гъос. وفي خزينة الأسرار алда буго щиб? فمن гьев чи لم تتصل سلسلته, жиндир силсила, жиндир нух, линия хурхинчӀев чи, إلى الحضرة النبوية, аварагасул хӀазраталде щвезегӀан, فإنه эв مقطوع الفيض, баркат къотӀарав вуго. Щоларо гьесие файз. ولم يكن эвги вукӀунаро وارثا لرسول, Аллагьасул Расуласе варислъунги вукӀунаро. Расуласул цинги ахлакъалъе росуларил абураб жо. ولا تؤخذ منه, эсасанги босуларо المبايعة къотӀи-къай, والإجازة ижазаги эсухъа босуларо. Силсила къотӀарав чиясухъа. لما гьеб жоялъ хӀал ورد бачӀараб في الحديث алда, العلماء гӀалимзаби, ورثة аварагзабазул ирсилал руго, بأسانيد صحيحة, гьенсинги кьучӀал иснадаздалъун. Гьелдаса варисаби букӀине кколеб аварагзабаздаса гӀодобе кинаб линия батананиги, цинги гьединаб линия букӀуна, цинги букӀине кколеб сахӀихӀаб иснадалдалъун. ولما гьеб жоялъе гӀологи أخرجه ТӀабранияс тахриж гьабураб хӀадис عن عبد الله بن Басрийищ бугеб? Сенищ бугеб? Сенищ бугеб? رضي الله تعالى عنه، أنه قال, гъос абуна, قال رسول الله, Аллагьасул Расулас абуни, صلى الله عليه وسلم, طوبى кӀудияб рохел буго, алжан буго, لمن гьев чиясе رآني дун вихьарасе, وآمن بي дида иман лъурасе, وطوبى гьебго тӀуба кӀудияб рохел алжан буго لمن гьесие, رأى жинда вихьарав щив, من رآني дун вихьарав. Дун вихьарасеги буго, дун вихьарав вихьарасеги буго. Гьавалаго иснад, линия. ولمن гьесеги буго رأى من رأى من رآني, дун вихьарав вихьарасеги буго гьебго тӀуба, وآمن дида иманги лъурасе. وطوبى кӀудияб рохел буго, алжан буго لهم эзие, وحسن مآب берцинаб руссен, руссунеб бакӀги берцинаб буго эзие. قال الشيخ عبد الله السلمي, гьес абуна, قدس الله سره, гьесул рухӀ хӀацӀцӀад гьабиги Аллагьас, قوله гьесул рагӀи, طوبى لمن رآني, дун вихьарасе буго алжан, وطوبى لمن رأى من رآني, дун вихьарав вихьарасеги буго алжан абураб рагӀиялъул, цинги рагӀидила, ай, тӀуба алжан буго لمن гьесие, أثر فيه жиндей асар гьабураб сунца, بركات نظري дир дун вихьиялъул баркаталъ, дир балагьиялъул баркаталъ, ومشاهدتي дун вихьиялъул баркаталъ асар гьабурасе буго тӀуба. Алжан. ولمن гьесиеги буго алжан, أثر فيه жиндей асар гьабураб, مشاهدة أصحابي дун вихьарал асхӀабзабазул рихьиялъ. وهكذا гьедин асхӀабзаби рихьарав, табигӀинал рихьарав, табигӀу табигӀин рихьарав иргада гӀодобеха. وهكذا гьедин жо босе кӀо 90% босулевги, 50 босулевги, 10 босулевги вукӀуналъул чи. ولهذا гьелъие гӀоло, мисалалъе, бакъ гъветӀалъ, цинги несколько процент босула, гамачӀалъ цӀикӀкӀун босула, цинги доб, цинги щиб буго гьанже ругел гъорлъолеб бакъ, бакъул досул жаличӀи, бакъ жаниб цӀалел жаличӀи канлъи гьабулел. Сонный батареякаца полностью босула. Цинги аварагасул нур кинаниги бащад босуларо. ГъветӀалъ бащад босуларо, цинги ракьалъ бащад босуларо, ганчӀица бащад босуларо, цоги, цинги тутиялъ бащад босуларо. Гьед асхӀабзабазги хам кин асар гьабизе бугеб гъос щивасе? بحسب жив жинда вугеб хӀалалъул хӀисабалда гьабизе буго асар. ولهذا гьелъие гӀоло جرت التأثيرات гьеб асар гьабиялъ рилълъанхъана من المشايخ машайихзабаздасан кире, للمريد муридзабазде гӀодобе. ويجري эб билълъанхъана إلى آخر الدهر, гӀумрудул ахиралде щвезегӀан билълъанхъизеги буго. Щай, لأن إسناد الحال, хӀалалъул иснад, хӀал ккола чиясда жаниб гьабураб асаралъул хӀал. Гьелъулги иснад линия, كإسناد الأحكام, фикъиял хӀукмабазул иснад релълъараб букӀуна. ХӀадисалъул цониги иснад хӀадис къабул гьабули гьабуларо. Цинги фикъиялъул хӀукмуги гьабуларо, накълу гьечӀеб лъицаниги гьабураб къабул гьабуларо. Гьедин накълуялъе, цинги накъалатал, цинги хӀукмуялъе, цинги иснад, цинги хӀалалъе иснад гьеб цохӀо буго, бащад батӀалъи гьечӀила. وفي ТӀабакъаталда буго, من гьев чи لم يأخذ آدابه, жиндир адабал росичӀев, عن المتأدبين, адаб малъулездасан жинца адаб босичӀев, أفسد эс хвезабула, كل ما, жинда нахъвилълъанщинав чи эс фасадлъизавула. ومن чи كان فيه жинда жаниб бугев أدنى بدعة гьитӀинабниги бидгӀа, فاحذروا нуж цӀуна مجالسته эвгун гӀодов жулус гьабизе, لئلا يعود إليك дуде нахъбуссинчӀо букӀине شؤمها элъул бидгӀалъул баркат гьечӀолъи, ولو بعد حين заманалдаса хадуб бугонигицин. انتهى. كان كذا في سلم المريد буго. وقال الإمام Раббанияс абуна. Халалъулев вугин. Нужер гъарилъи. اللهم إني أسألك معلومات خلاص. اللهم إنا نسألك إيمانا دائما، ونسألك قلبا خاشعا، ونسألك علما نافعا، ونسألك يقينا صادقا، ونسألك دينا قيما، ونسألك العافية من كل بلية، ونسألك تمام العافية، ونسألك دوام العافية، ونسألك الشكر على العافية، ونسألك الغنى عن الناس. يا من يرى ولا يرى وهو في المنظر الأعلى، فرج عنا ما ترى. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي محمد وآله وأصحابه أجمعين.